Niki rungono tenan. Awas kena keliru. Kula balen malih. Tradisi santri di Indonesia atau penggemar wali di Indonesia, wali itu kan punya tempat khusus, bahkan diyakini di atas ulama. Padahal dulu tradisinya ulama itu diyakini di atas wali. Sampai Imam Syafi'i ngendikan, nak ulama Isra wali ning dunya ora ono wali. Masyhur dene ngendikan, nak ulama mesti wali, nak wali ora mesti ulama. Wali itu modal sabar sudah dadi wali, nak ulama kan kudu ngalim, ruwet napa? Ruwet. Dadi apal alfiyah, apal waswae ruwet. Wali ke sabar ngalor ngidul untuk jadam nak tepak ono sing yakin ke wali, nak ora tepak darane wong edan kan pilihane kok loro tok. Nah niki rukun tenan ya. Andaikan para, ini kata beliau, andaikan para pembaca tentang Nabi Khidir dan Nabi Musa, kok dia orang faqih dan dia pakai konstitusi konon faqih, maka akan mengidolakan Nabi Musa, yaitu adamus sobri li annahu la yasbiru an mungkarin roha. Kalau kalian malih, misalnya kita ngaji faqih, hukumnya roh barang mungkar piye, siji ngingkari, falyughayyirhu biyadi, fa illam yastati fabi lisani, fa illam yastati fabi qalbi, wa dzalika ataful iman. Pertama roh barang mungkar, reaksi kita satu harus ingkar. Kalau punya otoritas bisa bikin perda perpu anti maksiat. Kalau tidak bisa ngandani. Kalau tidak bisa kamu ingkar bil. Artinya kalau ada mungkar wajib kamu mereaksi dengan cara menentang. Pokoknya mereaksi lah. Dengan Nabi Khidir cara zahir mungkar dan Nabi Musa langsung mereaksi, maka Nabi Musa poinnya baik karena dia mereaksi barang. Tapi ngomong maca kitab ora ngono carane maca wis ngidolakno wali sik dadi Nabi Musa piye to dikandani kon sabar kok gak sabar goblokmu lho wong maksiat kok di sabar. Paham gak sih? Paham kan lagi paham mungkin. Mun dhisik wis tau keliru mesti. Paham lah ya wong roh maksiat kok di apike ya ora sabar. Mulane justru itu Nabi Musa punya kelas yang baik, li annahu la yasbiru amungkarin. Ro'au dia tidak sabar melihat mungkar yang dia lihat, maka dia langsung protes. Justru itu namanya baik, skornya baik, karena enggak menyabari kemungkaran yang bisa dilihat. Mulane pokoke kula mun janji panjenengan insyaallah wala nek urip kula mulang tafsir tak selingi fikih. Mergo fikih ngitunge eksak. Eksak itu ya eksak itu detail per detik per menit. Misalnya ngeten iki. Rungono kene awas nak salah neraka. Zaid teko ning Ruhin, Pak Zaid itu kafir. Zaid itu kafir teko ning Ruhin. Pak Kiai Ruhin kula badhe Islam. Terus Ruhin muni ngene, nggih benar riyen kula sugih teh. Kula damel teh. Ruhin gawe teh sari 10 menit. Ya pinten? 10 menit. Setelah nyuguhi teh, winara, baru ditalkin syahadat asyhadu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Itu kalau menurut fikih yang ekstrim, Ruhin itu jadi murtad. Ruhin sing goblok itu jadi murtad. Kenapa? Karena dia membiarkan kekafiran berjalan 10 menit yang dia bisa menghilangkan saat itu juga. Berarti dia ikut bertanggung jawab terhadap perpanjangan kekafiran 10 menit yang dia bisa menghilangkan saat itu juga. Enggak saat itu juga. Coba bayangkan misalnya pas Ruhin gawe kopi terus wong iku mati. Mati ini jenis kafir tak Islam? Kafir. Sing salah sapa? Ruhin. Bater. Oh, boleh beri salah Ruhin bater. Iku wong kasut Ruhin. Sampai cari di bab murtad, termasuk murtad adalah orang yang mau masuk Islam, kemudian si kiainya menyuruh mandi dulu atau ngopi dulu. Karena membiarkan kekafiran ada yang bisa dihilangkan saat itu juga. Ini kisah fikih ekstrim, saya ulang lagi yang ekstrim. Iwa ibaratnya ten. Padahal kamu kadang niatnya apik, nunggu kondisi ideal. Es pantep asete tamu disuguhi sih. Mergo nek dicontohno iku mesti ketok goblok e. Misale ngeten. Ana kecelakaan ning dalan, misale Rukin namane katokan cekak serokokan ngalor kidul ning Ratan. Bariku ana wong kecelakaan, kecemplung kali atau kecelakaan ning Ratan. Terus ki bareng mbok delok tak tampinan sih. Napa? Roh kecelakaan kejet-kejet ya tak kelabinan sih, toto-toto sih nganggo kelambi. Utawa ana wong kelentir rugen toto-toto sih, ya sedang mati. Jika dalam kecelakaan fisik saja kita harus langsung tanpa memperdulikan kondisi ideal, terus saja rugen katokan cekak nulung wong kan gak ideal, mungkin gak sopan.
Tapi kalau dalam keadaan darurat terus sampean wajib langsung mau ngenteni jaminan sih. Langsung. Karena emergensi. Apalagi ini dosa kafir yang kalau berlangsung bisa neraka selawase. Paham ya? Paham belum maksud? Sebab itu dalam aturan fikih yang ekstrim, sekali ada orang minta masuk Islam, kamu saat itu juga berdiri warai atau wis lungguh rasa kadare. Pun Pak kalau warai, baru warai lagi kayak notai, baru warai lagi konadus. Pokoknya harus saat itu juga. Makanya kalau suwun kangkang sing ngaji kula teng mriki nek ana kafir masuk Islam, masuk ketemu nang Malioboro ya syahadatno nang Malioboro. Paham ya? Ketemu ning Sarkem nggih syahadatno ning Sarkem saat itu juga. Nggih. Saat itu soal kok ana prosesi nanti di masjid disaksikan orang banyak itu prosesinya, tapi penghilangan kafir harus saat itu juga. Kadang-kadang wong salah paham nyongkone proses syahadatnya ngenteni ning masjid tadussit itu keliru kan, itu mau prosesi. Kabeh ulama sepakat pengislamannya harus saat itu juga. Paham ya, soal nanti ada prosesi ingin disaksikan orang banyak, ya monggo itu enggak masalah, tapi harus saat itu. Begitu juga menyangkut kawin kumpul kebo, ya harus saat itu juga. Misalnya wonten tiyang biasa kujian ngalor ngidul, biasa kumpul kebo itu pengen tobat. Jam 2 teko ning Ruhin, sak waline teko, Pak Ruhin kula kepengin anak kula jenengan kawinno ngeten-ngeten. Ruhin kudu jawab nggih sakniki. Mboten kula dereng siap-siap, dereng gadah dhuwit seminggu malih mboten kedah sakniki. Karena kalau enggak dikawinno saiki kok bengi kumpul kebo. Bengine kelon cek kumpul kebo. Kowe cek tanggung jawab wong kowe iso ngilangno kumpul kebo iku lewat menikahkan saat itu juga. Lah soal dekne nentang, kula ki nate ngalami, tapi niki dereng siap Gus, kula ngundang dulur-dulur seminggu malih. Niku urusane jenengan pokoke kawin saiki. Iku urusan prosesi kok. Ya mon, nurut Gus. Ya kudu nurut. Karena tadi saiki misalnya jam 2 iku mbok kawekno, kok bengi kelon nikah kan? Nikah sahih kan? Halal. Tapi nak saya kira mbok kawekno seminggu kas, kan biasa kelon-kelon meneh. Berarti seminggu kowe melok bertanggung jawab. Parah kan loro to ben ra melok kelon. Tanggung jawab. Mergo kowe dikai kesempatan pangeran menghilangkan kemaksiatan tadi, tapi kamu tidak melakukan. Mana fokus ekstrim nganggo eksak sampai seperti itu, sampai se-ekstrim itu. Dan kita harus percaya itu memang masuk akal kan? Ya mau analoginya kayak wong kecelakaan. Wong ape kentir banjir atau kecelakaan ning dalan. Kalau kamu menolong nunggu kondisi ideal apa saat itu juga kamu tolong? Nah, misalnya kelambine Rugen pas beliau nang kecelakaan terus noto kelambi C, kausan C, terus amit C. Amit nggih. Saya mam kebakaran, mosok etika dijogo. Ngapunten Kang Mustofa, badhe nyuwun tulung, nganggur mboten. Apa? Iki kampunten nggih ganggu. Mak kula kebakaran wis nak mati kabeh sama makmu. Ya kudu elek iki lho mak kobong, wis kudu langsung. Itu makanya ada kondisi sing ning fikih disebut wujuban fauriyan, wajib yang secara langsung. Lan kula suwun nggih Kangkang sinten mawon sing ngaji kula, nek ana wong murtad utawa kafir masuk Islam ingin ditalkin syahadat, kok ning Sarkem ya saat itu juga, ning Malioboro ya saat itu juga. Paham ya? Wis bahasa Indonesia lah, pokoknya saat itu juga. Kok soal etika prosesi gak apa-apa di masjid. Gak apa-apa nanti mandi, pokoknya saat itu. Soale rong iso bahasa Arab ya, sampean saged basa napa? Basa Jawa nggih pun. Pun yakin nggih pangeran sitok, nggih pun mboten 3 malih nggih setunggal nggih. Pun nabi jenengan pun mboten dewa niki nggih Muhammad nggih saning pun nggih pun wis Islam wis. Ora kudu bahasa Arab, mboten kudu napa? Bahasa Arab. Kok biasane kiai-kiai kok bahasa Arab pun niku kula niku kiai pun. Kula niku kiai napa? Ya. Nah itu memang seperti itu, makanya ngaji ya, pentingnya ngaji. Sama delok teng kitab Bajuri, teng kitab Sulam Taufik. Tapi saya sendiri secara pribadi gak berpendapat kiainya tadi ikut murtad karena wong kiai kok tersangka. Pokoknya salah, ora usah arani murtad, pokoknya napa? Salah. Yang tidak melakukan fauran itu salah besar. Tapi ora usah mbok arani napa? Murtad. Karena enggak mesti kejadiannya se-ekstrim yang saya bayangkan. Kecuali kejadiannya ekstrim tadi. Kowe gak noteh, jebule wong kafir iku mati wana itu perkara tenan aja. Oh perkara tenan kan? Iya toh kan. Misalnya ana wong kecelakaan kejet-kejet ning Ratan. Umpama mbok tulung langsung iku selamat. Jebule kowe ngenteni klambi edan, pas ana truk liwat, wer entek langsung. Mestinya
Umpama langsung mbok tulung mbok ikira kan gak diplindes truk. Gara-gara kayak kelambinan sih auto truk liwat. Protes. Mesti pengen nyala iki saking goblok iki sak gendut. Wong nak gendut tuh tekil. Jadi tekil lambat kena berat badan. Nah padha saiki wong iku pas ngopi terus mati. Mbok gekno kopi terus mati. Umpama langsung mbok syahadat matine muslim tak kafir? Muslim. Gara-gara terlambat mati ini kafir. Berarti sebab kafire sapa? Kiai sing berat badan sing gak iso mikir mah. Lah ya melane kudu ngaji, melane tenggene kitab takrib, teng kitab Sulam Safina, termasuk dosa besar adalah seorang muslim yang dimintai mentalkin syahadat, kemudian dia bilang mandi dulu atau minum dulu, karena berarti ikut memperpanjang kekafiran yang dia bisa menghilangkan saat itu juga. Bodoh, ono wong biasa kumpul kebo, kamu bisa menegakkan saat itu juga. Apalagi yang minta walinya kan nggak ada problem, paham ya? Kowe nunggu mau alasannya kumpul-kumpul duit, nunggu-nunggu dulu. Gak penting kita ngilangkan status haram menjadi status halal. Soal prosesi yang engkau senifatin apa proses. Tapi kalau nu teng daerah Pantura ngene kula banyak kata tiang alim, jadi benar. Kalau berkali-kali wonten tiang ngoten nggih. Seminggu malih Gus kula dereng tidur. Saiki ya. Nah, takok keliyo jawabane saiki. Jadi enakannya itu jadi konsensus bersama untuk seperti itu. Karena wong alim cek akeh. Nah, wong alim ra akeh yo kene kok rugen-rugen. Nggih santine dhuwit monggo. Seminggu meneh bengi kelon 8 hari kumpul kebo di bawah tanggung jawab Syekh Ruhin. Wah, neraka kene. Wis ra ngeloni ora rasane. Jadi kudu langsung kawin. Ya saat itu juga soal ini saya kawin no. Sekseni sonong liwat terus. Si loro kene. Nah itu prosesi ya. Prosesi gak masalah untuk dulur-dulur diomongi niki nekah pun kemarin jam sekian teng isor apa rambutane rogen dan kesini tiang liwat berdua teng mriku wis terang. Jadi gue hebatnya ulama gitu. Jadi mereka mengarang kitab-kitab sing jenenge wajib faurian apa wajib faurian. Ini penting kula aturaken aja sampai agama ini ditunda-tunda. Ya agama ini ditunda-tunda. Mergo ada kemungkinan terjadi ekstrem tadi koyo wong kecelakaan, kejet-kejet, koyo kabinan sik lagi mbok tulung, jebule truk liwat potes mati. Padahal umpama mbok singkirno, kemungkinannya selamat. Karena kejet-kejet tok ora nganti mati misalnya. Gara-gara ketabrak truk meneh mati. Sama, andaikan tadi tidak ngopi dulu, kemungkinan dia sudah baca syahadat. Mulane ngaji, mulane kula suwun nanti cita-cita lah. Dia anak sebenarnya alim fikih. Dia buatan kudu salim kula kan delok bapak iki, tapi jelas dilatih. Karena sebenarnya serana ngalim fikih rusak dunia. Saat ini kata tokoh besar tapi tidak alim fikih. Dia populer tapi tidak alim fikih. Nak fatwa itu ngelantur. Dia punya kecakapan memimpin, mengumpulkan orang, tapi kecakapan fikihnya nol besar, sehingga fatwanya itu ngantuk. Kita yang jadi ahli fikih jadi bingung. Hanya ada orang ingin masuk Islam, kita silakan diberi waktu dulu supaya Islamnya lewat berpikiran yang benar. Tidak bisa. Orang ingin Islam dan memberi kesempatan kita mengislamkan, kita harus melakukan secara fauron, harus secara langsung. Karena bisa saja setiap saat dia mati. Kalau mati sebelum talqin bisyahadah berarti mati kafir. Setelah ditalqin mati muslim. Dan kita kadang terlibat karena yang dimintai kita. Paham ya? Yang dimintai kita. Harus langsung. Gimana apa harus langsung. Eleng-eleng. Cuma kula tidak sependapat dengan fatwa fikih yang mengatakan kiainya tadi dihukumi murtad karena ikut membiarkan proses kemurtadan 10 menit. Nah, ini kalau rada cocok. Mbok ora usah darani murtad, darani kiai goblok, ta kiai nganggur, ta ora tepat. Pokoke aja sampai darani napa? Murtad itu ekstremen lah. Kalau itu ekstremen, saya tidak sependapat. Tapi kita harus percaya sama teori itu tadi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa kalimatihi.
Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi adada kalimati. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi adada kalimati. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi adada kalimati. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi adada kalimati. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi adada kalimati. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi adada kalimati. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi adada kalimati. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi adada kalimati. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi adada kalimati. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi